Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 19 hari bulan 2, begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Projek pemansang ti mayuh semampai digaga endang siti ari tanggung pengawa Perintah Sarawak dikena nentu ke genap iku rakyat ulih ngasai ke pengelantang enggau penyenang. Tu nyengkaum projek ngaga simpang jalai bertingkat Nyabau ba pemanjai 1.2 km ti endang siti jalai bertingkat ti pemandu panjai ba sepemanjai jalai Pan Borneo LPB Sarawak. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg maksud ke jaku tu lebuh di Bintulu maya berjadi muka jalai Seksyen Nyabau WPC 10 LPB ti ulih meri pemansang ti besai ngagai perintah menua Sarawak. Saya yakin dengan siapnya Lebuh Raya Pan Borneo ini nanti akan membawa impak yang besar kepada negeri ini. Khususnya dari segi pembangunan sosioekonomi rakyatnya. Bagi saya, dengan adanya sistem jaringan lebuh raya yang baik, projek ini mampu menarik minat syarikat asing untuk melabur di Sarawak dan seterusnya membuka lebih banyak peluang pekerjaan. Lebih-lebih lagi di kawasan perindustrian Bintulu. Jalai simpang bertingkat Nyabau tu tembuk digagak kena 26 hari bulan 1 tu tadi ke ngena ungkus belanja 164 juta ringgit. Berbangunnya Datuk Seri Fadillah Yusof mengamadah ke siti projek LPB Sarawak disadang dekat tembuk digagak ujung tahun tu ila. Renggat keterubah LPB Sarawak ke bungkus 16.117 bilion ringgit ti nyengkaum 11 bengkah pakej bak sepemanjai 786 km berengkah hari Teluk Melano terus ke Miri ke berengkah digagak bak bulan 10 tahun 2015. Program Citra Warna Keluarga Malaysia terdekat diatur bak Kuching Waterfront mengkang dekat diteruskan ngena Standard Operating Procedure SOP keteriat. Nyak kebuah Menteri Dagang Temuai Art Ngau Daya Pendiau Penghidup Asal Datuk Seri Nancy Shukri madah ke bak malam gala programnya ila ke alai temuai ti dikangau ke datai dekat diengkah bak tujuh buah kanopi ti seminang ngemendar ke 2450 ikut orang aja. Datuk Seri Nancy madah ke Mensia Mayuh dilalau nitiah ke SOP lalu dekat dikemata ke Seraban Penerit Undang-Undang Bak Maya Pengeraminya ila dikena nentu ke pengerami tu ti keterubah ia diatur di Sarawak ulih mujur diatur. Waterfront ini, ciri-ciri di waterfront ada ke tidak ada citra warna orang bermain. So the only way bagi saya lah satu daripada cara untuk kita mengatasi dan juga cuba kita to atau mitigate lah, mengurangkan apa-apa juga masalah dari sudut COVID, kita perlu menunjukkan banyak lagi kanopi supaya penontonnya akan teratur berada di bawah kanopi, tertutup dan jarak penjarakan sosial semua. Ia maksud ke penerang tu bak Dewan Mesra Simunjan. Program tu berambai ke genteran leka jakut temasya ke pelbagaian budaya atau ke pengerami ti mandang ke mayuh daya bak gaya peniau penghidup asal endang disadang ulih ngerami fiesta tu tengah atur mayuh bengkah program ke disadang dekat di penyadi Menteri Besar Malaysia Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Sekedar dari program ti diatur bak sepemanjai pengerami tu ianya Festival Craft Sarawak, Konsert Sape, Festival Gendang Sarawak mandang ke Garik Craft Tekstil Malaysia, Food Bazaar, ngau mandang ke bungai api serta megah ai engkeciang musical. Program tu dekat diatur berengkah hari 24 ngagai 27 hari bulan 2 tu ila ke alai langgur dulu endang diatur bulan 12 tahun dulu tu tadi tang udah dilanjar ke tegal pandemik COVID-19. Berpun hari rega barang ti majak mar bakal jam kediatu Kaban Parlimen Sita Batang Lupar Datuk Seri Rohani Abdul Karim ngelalau Mensia Mayuh ngambil ke berjimat ngenak belanja. Ketegal tu meh ia ngasuh Mensia Mayuh ngambil ke berkelimat ke belanja laban barang ti mar rega endang cukup ngenusah ke penghidup rakyat. Datuk Seri Rohani Karim madah ke perintah enam berat ke penanggul ketegal rega barang ti majak marga lalu perintah endang semampai ngigak jalai dikena mutar ke penanggul tu. Tu nyengkau mengatur program berjual barang Ruang Bilik Malaysia PJKM ti dikena berjual ke barang ke diguna nintiang hari dijual ngena rega ti murah. Naka kedia tu perintah udah meri rega subsidi ngagai industri nupik manuk ngau teluk manuk dikena ngurang ke rega. Batu Mengga Datuk Seri Rohani ngarap ke menua Malaysia hendak kena tuntung inflasi ti ulia meri penanggul ke besai ngagai rakyat. Jadilah pengguna bijak. Dari segi perbelanjaan, kita seharusnya mengambil iktibar bahawa sekarang ini barang sebenarnya lebih mahal daripada dahulu sebab keadaan pengeluaran ya, pengeluaran dengan permintaan tak seimbang sebab permintaan lebih tinggi daripada supply, jadi sebab itu harga akan naik. Tapi harapan saya juga, harapan saya jangan ada inflasi ya. Inflasi akan lebih lagi menjejas kita di dalam negara. Datuk Seri Rohani Mansur Kejakutu bab program berjual barang ruang bilik Malaysia bab Pasar Lingga. Ngenang ke PJKM ya sigit setuju amat program tu tahu majak diatur nyentuk ke Jemahila. Tajapan pihak PJKM tu patut disukung Mensia Mayu ngambil ke uliah semampai diatur belama. Kelimpah ti diatur Balingga, program tu megak bisi diatur bak Pasar Pusat, lalu tu meh ia ti kedua kali PJKM diatur bak menuanya, udah bekau ti kalak diatur ujung bulan 1 tu tadi. Penumbuh sayap baru Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB ungkup kaban partinya ke umur 18 ngagai 28 tahun dia tu benong dilanggur. Vice President PBB Dr. Anwar Rapai madaka perkara tu udah belak dipersetuju ke partinya ke alai dia tu benong ngerintai ke sekedak langgur pengawak sebedau ti diterang ke ngagai Presiden Parti lalu dibantai ke Baum Besai PBB bulan 6 tu ila. Agung PBB bulan 6 nanti. Ini penting sebab sebelum apa-apa perubahan terhadap perlembagaan PBB, kita harus membawanya ke mesyuarat agung sebelum ROS membolehkan kita menubuhkan sayap tersebut. Nya kebuah sebungkah perintai langgur pengawak numbuh ke sayap baru tu dekat diatur ngau Balai Kaban PBB serta megak ngau agensi TUK di kuasa perintah NGO. Tu dikenang rintai ke atur serta tuju numbuh ke sayap baru tu sebedau ti dibaik neresa diterang ke Bak Serata Menua Sarawak nangkan ke Tuila. Dr. Anwar Kemegak Penolong Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Pengelandiak maksud ke penerang tu ngagai pengarang berita di Kemuyang Sibu. Presiden PBB Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg kena 9 hari bulan 1 tu tadi madah ke dekat ngubah perlembagaan partinya ngambil uliah numbuh ke sayap baru. Polis Diraja Malaysia PDRM merangsang pelatih Kor Sukarelawan Simpanan Polis Siswa-Siswi Sukses Andur pengawal polis tu nyadi ke sitik kerja dalam penghidup. Sapit Komisioner Polis Sarawak Datuk Manca Atta madah ke kebuah tu laban pelatih kor sukses ngemuan pelajar pengelandia nyadi polis ti pelajar bak pengelama 3 tahun. Datuk Manca megak madah ke sidak yang megak untung lebuah maya ngulu interview maya minta nyadi polis. Ia madah ke bab penenggap sergah tubuh ngau penemu ti dipelajar sidak sekumbang ti belatih ngujung ke sidak pelatih kor sukses tu endang dulu dekat diambil nyadi polis. Kor sukses endang dikena ngada ke tukuh mensia ti mana serta berpenemu bak sergah pendiau ngembuan pengelandiak bak undang-undang polis ti endang udah lama ditumbuh kenyau hari bulan 6 tahun 2006 ti bisik 19 bengkah bisik bak Universiti Perintah ngau 13 pampang UiTM ti bisik 3102 ikut kaban nyentuk ke kediatu. Latih bak kor sukses tu ianya latih kawat ngena senjata, pemerhati, integriti ngau pengelandiak latih pasukan gerakan am. Datuk Manca Mansur ke penerang tu bak pengerami nyuak ke sertifikat madu ke Inspektor Sukarelawan Polis Universiti Malaysia Sarawak Unimas ngagai 84 ikut pelatih di Kota Samarahan. Kor sukses Unimas udah ditumbuh ke kena 26 hari bulan 6 tahun 2006 lalu nak ke tu bisik 595 ikut pelatih ti udah mujur nembuk ke latih asas Kor sukses lalu 73 ikut udah mujur masuk nyadi polis PDRM. Upis kandang Tasik Menua Sarawak endang dekat nyaup orang ti bisik perauk tambang di Limbang boleh lisen riba perauknya. Direktur Upis Tasik Sarawak Muhammad Marzuki Ibrahim madah ke lisen tu diberi ngambil ke orang perauk tambang bisik lisen ajak dikemendar ke deriba mai orang tambang. Muhammad Marzuki menggamadah ke sidaya dia tu benung agak langgur ngatur programnya ti diungkup ke ngagai orang perauk tambang bak sundar ngau dilawas. Di Limbang bisik 45 ikoran deriba perauk tu udah boleh lisen mai orang tambang dalam tahun tu. Ia maksud ke penerang tu bak pengerami nyuak ke sertifikat kekompetenan mualim pelayaran terhad bak Dewan Bunga Raya Limbang. Mayuh bengkah program bisi diatur beserimbai enggau Hari Besai Ninting Taun Ejensi Penerit Undang-Undang Maritim Malaysia ti ke-17. Tu nyengkaum ari nerima penatai mensia mayuh meda kapal maritim ti diatur ba Jeti Komtas, Muara Tebas, sehari tu tadi. Program tu diatur sehari endang meri peluang ngagai mensia mayuh ulih meda perengka ti diguna ejensi tu. Program tu mega endang meri penerang ti mayuh ngagai orang ti bisi datai ngagai pengerami nya. Sida endang madahka diri tepantup bendar ati meda perengka enggau kapal maritim ti sigi jarang dipandangka ngagai mensia mayuh. First time tu nak, okay, rasa macam berbangga lah sebab dapat masuk first time. And then bagus lah sebab sebelum tu kan sik tak pernah pergi tengok apa dalamnya and then nak melangkah siapa macam mana keadaan dia orang dalam sana, tempat dia tu. So baguslah dibuat macam ni. Rasanya macam pertama kali dia orang buat ni. Dan saya pun pertama kali pergi sini. Dapat pengalaman yang luar biasa sebab sebelum tu adalah first time pergi ke situ. Ngembak anak-anak, ngembaknya jadi dia orang boleh dapat belajar lah daripada segi sini datang peluru macam ni nak kawal kapal. Memang pengalaman yang menarik lah. Pengalaman kayak sepanjang berada dalam lawatan tu kami rasa nya satu pengalaman yang bagus lah sebab kita sik pernah terdedah dengan benda macam tu lah. Jadi bila sebenarnya buat program macam tu, semua orang berpeluang untuk merasai pengalaman yang baru. Pengerami Ngintu Hari Besar Ejensi Penerit Undang-Undang Maritim Malaysia diatur 15 hari bulan 2 ninting tahun. Beritanya tadi juga berita Aiban kita ke lemai tu, mensia mayuh ke bedau bertujuk vaksin dos penyungkak dipinta lengkas bertujuk dikenaan nyaga diri empu ngau orang bukai. Ingat, seruran nitiah ke SOP dikenaan agam pengekai COVID-19, lalu seliah ke diri ngelawak palan ke berdedat serta hendak nguluk sebarang pengawak bergelumuk. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri, mupuk dulu.